oh che bello che sei ma è proprio piccolo guardalo qua la mia è più piccola ancora è uguale? no troppo male a chi nasce ti prende quella? negli occhiali oh che bello ma quanti scendi ti prendi gli occhiali ti vede quell'orecchia con i pelli del nado vai prendi le orecchia se non ce le lavate stamattina appunto ahahah si wow ciao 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 Grazie a tutti.